Kembali lagi di channel YouTube aku. Kita kali ini adalah di video kali ini aku akan membuat house squishy. Nah, house squishy itu dari Homecell ya. Oke, kalau kalian penasaran, just keep watching. Yang pertama aku beli ini loh. Kata mbaknya di sana itu squishy-nya tuh nggak ada license, jadi kapan semua karena kalau misalnya squishy-nya tuh baru buka. Ini slow banget. Ini yang pertama ya. Yang kedua aku ada ini ekstra. Yang ketiga aku dapat lagi ini ekstra dan juga crispy packaging. Aduh, apa ya? Oh ya, ini. Lalu aku dapat lagi ekstra ini. Ekstranya sembarang beberapa. Ini tuh slow banget. Lalu aku beli aku ekstranya dapat ini lagi ya. Lalu ekstranya aku dapat ini berwarna yang warna hijau. Oke, lalu aku beli ini hamburger. Lalu aku beli ini super mini es krim double scoop. Lalu guys, aku buru-buru mengaji. Lalu aku beli replika medium fish. Ini ada bujinnya. Ini super slow, soft juga. Lalu aku beli ini super jumbo es krim. Lalu aku beli ini ball yang squish toy. Yang terakhir aku beli super mini clock. Aku buru-buru sampai aku nggak nyalain center yang ada di HP. Super slow. Oke guys, gitu aja squishy haul dari Homecell. Oke, kalau kalian penasaran, Oke guys, thank you. Oke, kalau kalian suka jangan lupa like, comment, share ke teman-teman kalian. Oh ya, yang paling penting jangan lupa subscribers. Bye.